Maoy adlaw aton nga tanan. May da pawikan adi o. Sinungguhan amon pukot kanina, binudlas. Yan pwede. Ibabalik namin yung tutalarom. Di rin pwede ka dinit kababan kasi bangin bumalik tang pukot. Ano daw, balis ka rahiya. Bas kita lang talaga pawikan ni tiya. Itsura niya. Brown. Ayan o. Pawikan talaga agad. Diri namin iha. No. Bawal yan. Kaya pakakawalan ulit namin. Ayan. Doon lang sa malalim na party. Baka bumalik sa lambat namin. Umaga mga kapatid. Sino mga pawikan na naamon pukot yan eh. Pakakawalan namin ulit. Kasi bawal. Kainin yan. Baka kami mahuli, mapriso, makulong. Kinuan. Okay, welcome. Lisik. Guys. Bye! Pawikan! Goodbye! Ay! Goodbye na ito na. Wala na. Goodbye.